Profesores hamutuk 1715 kontinua halo manifestasaun hodi kontra desizaun Ministériu Edukasaun ne'ebé hapara sira-nia kontratu. Manifestasaun rasik hala'o husi Sentru Konvensaun Dili to'o iha Jardín B.J. Habibie, Lecidere, Dili, segunda-feira, loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e, no hetan seguransa másimu husi autoridade seguransa. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, profesores sira halo manifestasaun ne'e bazeia ba artigu númeru 10, no profesores kontratadus sira-ne'e informa uluk ona ba iha komandu, nune'e komandu halo koordenasaun tékniku ho profesores sira molok realiza manifestasaun. Atividade husi profesór sira halo manifestasaun, sira halo manifestasaun bazeia ba artigu 10, sira hato'o sira-nia avizu préviu mai iha komandu, i komandu halo koordenasaun tékniku ho sira, i depois ohin loron sira bele realiza sira-nia manifestasaun. Sira tuir sira-nia pedidu ne'e hato'o mai iha komandu, i sira uza ohin loron, ohin nian ne'e para sira bele hato'o sira-nia manifestasaun. Loos duni, manifestasaun ne'ebé maka sira halo nafatin bazeia ba lei manifestasaun nian iha númeru 1/2006. Iha ne'ebá, iha artigu 3, direitu ba sira para halo manifestasaun. Maibé iha mós artigu 5, ne'e mós bandu ba sira para atu halo manifestasaun iha fatin públiku sira, hanesan órgaun soberanu sira, portu sira-ne'e, tanba ita tenke ser dook husi 100 metros, menus 100 metros. Entaun, ita haree katak Jardín 5 de Maio ne'e fatin públiku, depois besik mós ho Portu Dili. Entaun ita labele autoriza sira para sira fatin ne'ebá. I ita bele muda fali sira mai iha fatin B.J. Habibie ne'e fatin rua, sira bele hato'o sira-nia manifestasaun. No konforme pedidu ne'ebé Komandu Munisípiu Dili simu katak, profesores sira-ne'e halo atividade manifestasaun ba loron ohin de'it, hahú husi tuku 8 dadeer to'o remata. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.